Hey. You sleep on tables now? Hey, yo, come on, vloggy. Taatara vlog, vloggy. I don't know. I don't know. At all. Not all if it's gonna stick around, but we'll see. We'll see. Nå. Allaqqammat immaqa ajunngitsunnarpaajuvoq oqaatigilaassallugu. Sakkullaaralaajuvoq. Arfineq-pingasunngorlugu ullumi kusappaat. Oqaatigilaarniarlugu. Taavalu. Qangarli takuvugut. Like, qangarput vlogiliorama. Like, really long time. Qaammat ataaseq sinnerlugu arlaannilluunniit suliaqarnikuunngilanga. Vlogimik, podcast, anything. Atuartaramali maanga Københavnimi iluamik suliaqarpiarnikuunngilanga for me. Like, for me. Arlaannik pisoqartillugu rutiinit imaluunniit inooriaatsit arlaatigut allanngoriasaarsinnaasarami. And uannut taamaaligaangat depressionimut qanillinissaq chance annertusisarami soorlu. Nå, allaanngilaq kinaassuseq annaajusallugu taava suliaqarusussuseq tammariartuaartarpoq taamatut pisoqartillugu. So that's what happened to me. Sanarusussuseq soorlu ila nuannarisarpara soorlu makkua suliaralugit vlogs to entertain you. So aliikkusersorlutik takutilaarlugu ulloq qanoq innersoq. Makkua susoqarpat. So ullaakkorsiulerpunga. Like, what's going on? Tamakku nuannarisartorujussuuakka. And to inspire. Inspireerinissaq, motiveerinissaq, uannut taakku pingaarutartorujussuupput. Naak imatut, I'm not a big fan, just to motivate. Just to motivate. Kisianni siunertalimmik videoliarusuttaraluarpunga, but I couldn't do it. Tunniussaqarsinnaannginnama uanga nammineq imaqanngikkallartillunga. That's una qaammat kingulleq. Taamatut misigivunga, so, qamuuna imaqanngitsutut. Taava iluamik tunniussarpiarsinnaanngilanga isumalimmi. But imminut suliarikannernikuuvunga, eqqarsarujussuarnikuuvunga. I've been thinking, thinking. So it's slowly coming back to me. Træneqqillattaalerpunga, immaqa maluginiarsimassavarsi makku uluaqalaartunga malunnalaarput. And atisaqalaalaarnikuuvunga. Kiilerpaalunnguit atinikuuakka. Napparsimarujoorpunga suli tikikkama sapaatip akunnera marluk qaangiummata napparsimaasalerama. Nuffasiusillungalu kikkilertaasalerpunga. Sapaatip akunneri tusaasinnaavara takkunnga. Sisamalerpakka napparsimaasarujoorlunga annikitsuaraaqqami aaqqivissinnaanangalu kisianni get so close. Arriitsunnguamik aaqqikkiartuarpugut, træneqqillattaalerpugut, massakkununa ullaakkorsiliippunga. But let me just show you how we live. Unaaqqinnginnatta imermut nalinginnaasumik. This is what we got. Uunga sananiinngikkutta imermik. Wow, imermik sanasuarsimavoq. Shit. Tassa aajuna imermik uunaavipput, siatsivipput, nerisassatsinnullu atortagarput. Taava, taava. Ullaat tamaviaasa toastiliortarpugut because makku iluittut 10 kroniinneraramik akikitsunnguupput. 10 kroner. Siatsiviuteqaraluarama maaniikkaluarama immaqa qimattaraluarakku. Najunnginnakku neriukkaluarama ataqqineqartartussaq. Uunga iligukku, it's gonna stay here. Kisianni ippassaq someone took it. Like, it pisses me off. Makkua siatsiviit taavalu weekendini taamaallaat atortakkagut. Tassami, det er gratis. Taamaammat arlaata tiguinnarsimapparalu. Orkaanginullu allanut ilisimappassuit. That's a little bit of, that's a little disrespectful. Aannguarlu marluulluta nammineq oqaatigut atorpugut makkununnga weekendini nerisarniassaagatta. Ulluinnarni kantinami nerisarpugut. Uani kantinaminiippoq. Takutikkumaarpara, I'll show you around. Nå. Massakkut ullaakkorsiupallalaarlunga taavalu Dragon Ball Super episode 117 saqqummeqqammerpoq. I'm gonna watch that shit. I feel like Amish, soorlu tamakku innaallangaaqqaati inuusarsior tamakku. Look at this. This is how we do it. Yeah. Boom! And here's another update. Una quianagipporluunniit, wow, the acoustics. Joo. Uu. Uu. Ave Maria. Nå, maaniuna uffarfinnguatsinni, which is kind of funny. Aajuna igalaartaa seqalittannginniassammat. Ikimoorsippoq. Like, there almost no privacy here. Like, it's just maani, yo, hey, yo, hey, yo, oh. Nalugunanngilarsi, like, from my perfect hair. Nalugunanngilarsi nuiallattaasarpunga immaqa ullut 14-ikkaarlugit. And that means qanittunnguusarpara tarrarsuut, like, nuiassagaama qanoq isikkoqarnersoq, sumut killinnersoq, ingammik tunui. Isumaginiartartussaasoq, like, you need a mirror. Imminut nuiarniaruit. Nuiallattaaninni nuiarsuit maanga nakkaasarput. Annertunerit natermut pisarput. Kisianni annikikkaluaq kisianni soqutiginaatsilimmik kuffimmut tuttarput. Og det betyder, here's what we deal with. No, like, kunniarporput. Yo! Aiko, soorlu kiutissartarsimaninnga aiko. Stop! Stop! So that's what we deal with. Manna takutilaarpara aamma ulluni qaninnerni anillalluta piumaarpugut for now, ullumikkut sapaat eqqissisimaarujorpugut. And things are going well. When kind of Nuummut angerlarserneqaaq kisianni aappaatigut manna aamma soorlu qiianarpallaannginnera nuannertorujuuvoq. Like, it's fun. Like, maaniilluni ajunngeqaaq. So, Københavnimi nuussinnaasuuguma nuussinnaassagaluarpara. Like, it's really fun. Like, if you can make it work, ineqarsinnaallutit Københavnimi, like, if you can find one, that would be amazing. Soorunami aamma illoqarfittaani ujarlertoqartuaannarpoq for roommates ineqatigiilluni lejlighed avillugu taavalu avillugu akiliisarneq. Ujarlertoqartuaannarpoq, like, if you can find a job and find a ineqarsinnaallutit, that would be great. Maani Københavnip iluani ineqarluni aliikkutaassagaluarpoq. I don't know. I don't know. Teknikerissarsiortoqarpoq Københavnimi, like, suliaqarujoorsinnaassaguma maani ajorsanngeqaara. Kisiat, kisiat. Assiliisarluni. Like, assiliisarneq nuannarigaanni ingammik takusarsimassavarsi immaqa Instagraminni assiliisartakkakka nunaanerukannerput una ukiuaffaa. Nunami naturfotografi taanna atullattaarpara nuannernermut aamma isikkivik taavalu seqineq, qalipaatit, anything, like, shadows. Tamakku nuannertorusaarami assiliissallugit. So, kusanarnermut aamma nunarput. Taanna assorsuaq maani maqaasivara. Like, Københavni Danmarki tamangajaaq oqaatiginnassaanni. Tamangajaaq. Like, kisianni København. Seqineq tarrikkaangat taavalu nuigaangat ulluni amerlanerni malunnarneq ajorpoq. Like, soqutaavallaarneq ajorpoq. Kusanarpiarneq ajorpoq taavalu illorsuit, illorpassuit taavalu orpiinnangajaagami. Like, it's just buildings and trees. Taakkuinnapajaajugami. Taava maqaasinarsilaartarpoq nunarput. Soorlu qaqqat, aput, taavalu ujaqqat. Tamakkua amigaatigisorujussuakka maaniinninni seqineq tarrittarneri kusanarnerujorujussuugami nunatsinni. Taanna angerlarserfigisarpara ilaanneeriarlugu. Soorunami qimuttuitsorluta ilaanni sanioqquttarparput, ingammik Nordhavn, Københavnimiissimagussiuk nalunavianngilarsi Nordhavn sumiinnersoq. Taassuma nalaani ammaannapajaarami imaaq talittarfissuugami. Taava ammanera taavalu seqineq nuigaangat, kusanartorusaarmat soorlu qimuttuitsorniasaarluta misigilertarpunga soorlu igalaaq marsersuataarluni seqineq nuisoq and just stand there in awe. Suna tamaat tiguarlunga. Amigaatigalugu soorlu assiliivik ilualaat soorlu makkualuunniit tigoriaannarneq ajorlugit nassanngikkaangakkit taavalu nassarsimagaangakkit taavalu amerlanertigut qimuttuitsut igalaavik, altså, kusanaattarnermut taavalu inuit aqqutaaniittarlutik. So, tamakku unammilligassaarpassuit. Taava weekendini immaqa taamaallaat anilaarsinnaasarpunga assiliartorlunga arlaannut. Just guard there, taavalu tarneq immersulaarlugu qanoq soorlu frihedeqalaarluni, anilaarluni, just walk and just take pictures and be creative and just let your mind flow. Taanna nuannertorujussuuvoq maani. Yeah, and atugarsaqqammerpunga, una coverita. Lewis Howes, The Mask of Masculinity. Paasisaqarnartorujuuvoq, taavalu atuarnera ajunngitsumik ingerlavoq, projekterput ulapaartorujussuuvugut, ilimanarpoq aamma unnussiup tungaanut taakaniittagaavallassasunga, katiterillunga, anything, aaqqissuillunga, vlogi katiterlugit, podcast aallarteqqittussaassooq. And I'm so sorry. I've been a little bit depressed. Taamaammat suliaqarpallaarnikuunngilanga, soorlu vlogiliortaajorlugu nuannaarunartittorujussuugaluarpara, aamma maani tikikkama eqqarsaatiginikuuara. I'm gonna make a lot of content. Aamma kalaalerpassuaqarpoq maani Københavnimiittunik oqaluttuassartalinnik, like, angalanikut arlaannut, qanoruna, Juans oqaatsit, ja. Soorlu Shanghaimiinnikoq aamma nunanut allanut exchange students, fuck, exchange students. Tamakkua soorlu maaniinnikuupput aamma angalanikorpassuit nalunngisarpaalukka. Maani oqaluttuassani ulikkaartut podcastimut assorsuaq soqutiginaateqarsinnaagaluartut, but didn't because I got this little depression. Suliaqarusussuseq pigiuaannaasinikuullunga, just keep myself busy. Taanna piumassuseq tammaasinnerani soorlu suliaqarusussuseq aamma tammariasaartarpoq. Taamaammat podcastiliornissaq soqutigivallaarunnaaraluarpara. And arriitsunnguamik, I'm slowly getting back to the creative, to the creator mode. Taanna tammarallaaraluarami soorlu piumassuseq. Aamma napparsimanikuugama maammassik tusaasinnaassuarsi nipera iluaalaartoq, suli toqqusaarluusappunga, suli kakkilertalaarpunga. It's been going on for sapaatip akunneri sisamanngulerpakka nappaalarujoorlunga. That being said, aaqqikkiartuaarpunga, I'm slowly getting back to the rhythm. Taava ilimanarpoq sapaatip akunnerini tulliuttuni juullinnginnerani vlogimi ukiumi pisimasut nuannernerpaat katersuarlugit, and just montagealiorluni nuannersut tamaasa takutillugu ukiumi pisimasut. Soorlu tulluusimaarutigisinnaasagut tamakku aliikkutarisimasagut taavalu YouTubelianni soorlu takuneqarnerpaanikut, likerneqarnerpaanikut, subscribersimasut nuannertorujuit. Taavalu vlogiliortartoq aamma aallartikkiartuaarpoq, amerliartuaarput. Taanna nuannerpoq aamma kalaallit angummakkiartuarusuttut soorlu making videos, making YouTube channels, taavalu vlogi, taavalu tassami filmiliorneq. Neriuppunga podcastiliortartoq ikaliartuaassasoq, nalunngilara ataaseq misilissamaartoq. Neriuppunga aamma, you just find the courage just to start. Aallartiinnarlutit, just start. Doesn't, apeqqutaavallaarunanngilaq suna eqqartussanerat, just baby steps. Baby steps. Imaassinnaavoq misilikkit, it's not for you, that's okay. Kisianni angusaqavikkusukkuit ilinnut tassami ilinnut pingaaruteqartunik, it's also pingaaruteqarpoq that you have to keep going. Artorsaraluaruit, I get it. I get it. We all have shit. We all have shit to deal with. So, like me, mukalaartarpugut, mukalaartarpugut, kisianni aamma qaqeqqittarpugut. Mukaqqilaarumaarpugut aamma taamaalluta, aamma qaqeqqikkumaarpugut. And you know what? We'll never reach here with a little bit of dips. Mukaqqilaartarumaarpugut, qaqqaqariartuarumaarparput. And together we'll make the success we always wanted to. Qujanarsuarli isiginnaalaarsinnaagavit. And welcome back. Subscribernikut kingulliit tikilluaqquakka. Neriuppunga aamma malinnaalluarumaartutit. And I have some good stuff for you qaammatini tulliuttuni. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit. Vlogi tullissaani takoqqikkumaarpugut.